nan adia harokan indah katakan na isu kamanyasa yang sampai tapadi baru kamambana. Timbago pun indah lah pulau apa nan diharo di kabake den naiko. Pacikan nyampang isu takabe jan sampai dilapehkan. Kok kajatuh jua biarlah jatuh baduo ndak kaden lapehkan genggaman tangan kita ko. Mengadiri denai nan adia harokan indah katakan na isu kamanyasa yang sampai tapadi baru kamambana. Timbago pun indah lah pulau apa nan diharo di kabake den naiko. Tangan tolong pacikan nyampang isu takabe jan sampai dilapehkan. Kok